vídeo que vais a ver a continuación es uno de los vídeos que más me ha gustado hacer, pero también que más me ha costado. Porque he vivido de todo: miedo, diversión, cariño. No puedo describir todo el cariño que he recibido de todas las personas de Algueña. Sinceramente quiero dar las gracias al Motoclub de Algueña, ha sido espectacular. Quiero dar muchísimas las gracias también a Aitor Cremades, que me ha ayudado muchísimo para que pudiera correr y hacerlo lo mejor posible, y a toda su familia y amigos. Por supuesto, tengo que darle las gracias a mi mecánico y cesor de moto Payball, y como no podía ser de otra manera, este vídeo es de una super ultra calidad gracias a mis amigos de Media Extreme, que han venido y me han ayudado a grabar con la mejor calidad posible uno de los vídeos más increíbles que se puedan grabar, por lo menos para mi canal. Tengo que decir también que como hay muchísimo material, lo estoy editando en 2 vídeos, así que de vosotros depende cuándo vais a ver el segundo vídeo. Y yo digo que si pasamos de 6000 likes ahora mismo, o sea, solo tienes que bajar y darle like. Ahora te dejo 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Ya está, gracias por ese like. Si llegamos a esos 6000 likes en menos de 48 horas, es decir, el miércoles a la misma hora, a las 2, saldrá la segunda parte de este vídeo. Bueno, brothers, este es el inicio de un fin de semana muy especial. Hoy es viernes y no, todavía no estamos en Algueña, estamos en Segovia, en Carpetania. Y diréis, ¿por qué? Bueno, pues porque tenemos aquí a la bestia con la que vamos a correr, que es la moto de mi colega Payball, que tenía muchísimas cosas bastante mal, la verdad. Y es que hace tiempo, aquí la tenéis, estuvimos haciendo unas pruebas para ver qué tal iba a funcionar esta moto para una carrera como esta. Y tenía un montón de taras. Por ejemplo, no tenía nitrógeno en el monoamortiguador trasero, el amortiguador delantero tenía un montón de problemas, los frenos habían quedado sin pastillas, y además es una moto, pues bueno, de 4 marchas, del 2006-2007, y además no lleva embrague antirrebote, así que tienes que ir soltando muy poco a poco y empieza a dar golpes que flipáis. Pero sea, como las cosas siempre pasan por alguna razón, hoy hemos venido a Carpetania porque Cotar estaba reasfaltándose y nos hemos encontrado con una persona muy especial. Que no es otro, algunos lo conoceréis, otros no. Diego Grande, un tío muy grande, valga la redundancia. Va a dar mucha caña en la carrera, avisamos, estamos haciendo un setup especial. En la cola estaremos luchando fuerte ahí, Pero bueno, oye, el que no lo conozca, por si no te conoce alguien, algún insensato, ¿quién es Diego Grande? Cuéntanos. Bueno, alguno me conoces un poquito del Supermotar, algún título ha caído alguna vez, y ahora porque vamos a darle un poquito de caña con este crack y a ver cómo mejoramos hoy. Porque hoy vamos a cambiar la técnica por primera vez con la pierna y vamos con la pata de jamón colgando, a ver si funciona. Ahora probamos el Supermotar vieja escuela, a ver qué tal vamos. Más no embrague antirrebote y todo, ya más vieja escuela imposible. On the run, driving in the sun, looking out for number one. Nunca he corrido ni una carrera de Supermotar ni urbana, y va a ser todo la primera vez. Entonces os lo digo, tengo el corazón a 10.000, estoy acojonado. La carrera es mañana, los entrenamientos de la clasificación, pero todavía no he visto el circuito y estamos a 1 kilómetro de llegar al pueblo y ver cómo es el circuito. No hacía ni 10 segundos que me había bajado de la furgoneta y ya estaba sintiendo el cariño de las personas. Ya sabía que esta iba a ser una carrera muy especial. Especialmente tuve la suerte de que Aitor Cremades me aceptara en su box, había montado en su casa junto a sus amigos, y tanto él como todos sus amigos me trataron súper bien. Uno de los gestos que más me llamó la atención es que vino un vecino que corría en clásicas con una de sus joyas, una Montesa 2,5, 2 tiempos del año 70, y no dudó ni un segundo en dejármela. Sinceramente, este tipo de detalles te hacen darte cuenta de que este tipo de motociclismo de la vieja escuela es diferente a todo lo que vemos en la tele, a MotoGP, pero para mí esto es lo que yo entiendo por motos, motociclismo y auténticos moteros y pilotos. Molti mari e fiumi attraverserò
Dentro la tua terra mi ritroverai, turbini e tempeste io cavalcherò, volerò tra i fulmini per... Esta va a ser mi posición para mañana, el último, casi seguro. Pero bueno, esto es lo que veré mañana antes de empezar una de las carreras más difíciles e importantes de mi vida. La primera carrera urbana de supermotard de mi vida. Aquí en el pueblo de Algueña se viene, los huevos aquí. Esto será lo que yo veré. Y sí, como yo mismo vaticiné, al final me tocó salir el último. Aunque antes de empezar justo este punto que estabais viendo, es decir, antes de empezar la carrera, pasaron muchas cosas. Incluso tuve una avería mecánica que casi no me deja correr la carrera. Afortunadamente pudimos resolverlo, así que no te lo pierdas. Llegó la hora de la verdad. Se nota que estoy acojonado. Madre mía, ¿habéis visto cómo rebota la moto? Eso es por el embrague antirrebote que no tiene precisamente esta moto. Al soltarlo de golpe, como yo estoy acostumbrado, que en un circuito normal pues tampoco pasa tanto, la trazada se estira muchísimo, la frenada, y no quiere entrar en la curva, porque no puedes tumbar con esos golpes que te mete a la suspensión, porque la moto entonces se cae. Me acabo de llevar ya el primer sustito para intentar entrar a la primera curva, y eso que iba suave. Por favor, pórtate bien, moto. Apenas llevo unas curvas y ya he entendido un montón de cosas. Lo primero de todo, prohibido soltar el embrague de golpe. Segundo problema que nos encontramos es que no tengo ninguna confianza. Entro en las curvas totalmente parado, y eso que hace muchísimo calor, pero desconozco por completo el grip que tiene en cada curva. Así que estoy entrando con el pie en el suelo, cosa que no había hecho en mi vida, porque con la rodilla no me atrevo. Lo cual hace que sea mucho más lento, porque ese no es mi estilo. He tocado con el hombro con la paja, y aunque me dijeron que aquí se conduce así e incluso se apoyan las ruedas contra la paja, me he cagado. No he podido evitarlo y me ha costado mucho abrir gas. Dios mío. Ahora sí que sí. Ahora sí que estaba a punto de irme al suelo. Esto me ha faltado para matarme. Solo esto. Estábamos en la famosa curva de la iglesia. Ayer me avisaron 20 veces. Mira, mira este. ¿Sabes? La famosa curva de la iglesia, qué peligro tiene, con distintos tipos de suelo. Madre mía, llego la primera vez y eso que he entrado muy tranquilo, muy despacio, con la moto que yo creía que estaba prácticamente levantada, abro gas mínimamente, y aunque vosotros no lo hayáis visto, porque la imagen de la GoPro siempre lo disimula todo mucho, la moto me ha levantado del propio asiento y casi salgo por los aires. Y yo pensando en el aire, vaya hostia me voy a dar encima en la curva que más gente hay. Y para que veáis que esto no es ninguna tontería,
Esto es lo que pasa cuando te equivocas en la curva de la iglesia, y esto es lo que le pasó a un piloto en los cronometrados ese mismo día conmigo. La Virgen. Qué mejor forma de presentaros la famosa curva del embudo, a punto de hostiarme como un embudo, precisamente. Y es que resulta que cuando llegué a esta curva se veía dos salidas. Pensé que era la del fondo y cuando me quise dar cuenta ya estaba encima frenando fuerte. Era la primera de todas. Cuando suelto el embrague empieza a rebotar tan bestia que lo vuelvo a coger para que deje de rebotar. Pero claro, en punto muerto con el embrague cogido la moto sale disparada. Uf. Lo estoy intentando todo, cada vez estoy teniendo un poquito de mejor feeling, pero hay dos problemas. El primero, sigo sin tener confianza para usar mi estilo, es decir, ir con las rodillas, y que sigo yendo con el pie, y por eso me cuesta mucho tumbar la moto fuerte. Y el segundo es que con este embrague me está siendo imposible frenar fuerte. Evidentemente no me quiero matar, así que podría arriesgar mucho más, pero es que no quiero arriesgar por encima de las posibilidades mías o de la moto. Joder, primer hachazo y vaya hachazo, ¿cómo va esta gente? Joder, yo no soy un buen piloto, pero ¿cómo corre esa moto? Esta no lo corre ni sin querer. Y vaya susto me he llevado cuando he visto que perdía el control justo en la variante de la recta, que esta gente pasa a machete. Telita, ¿cómo va Aitor Cremades? Tiene muy buena pinta esta carrera para él. Otra vez el rebote. He vuelto a soltar muy fuerte el embrague y se me había olvidado lo que pasaba. Me he visto muy cerca de las alpacas esta vez. Vamos a tener que volver a relajarnos un poquito. Joder, este tío acaba de saltar delante de mí con los frenos cogidos antes de entrar a una curva y casi no entra. Y lo mejor de todo es que he intentado imitar un poquito la trazada y al coger los frenos y pasar por el mismo sitio yo también he saltado porque he notado durante una milésima de segundo como las dos ruedas pasaban en el aire. Mi embrague no antirrebote no está preparado para estas cosas. Va empezando a ser hora de descansar.
Se nota que Aitor lleva corriendo aquí desde los 11 años, ¿verdad? Cómo tenía calculada esa medida para entrar con esa suavidad fino por el medio de la curva y salir tocando la paja con el hombro y no se asusta ni un centímetro. ¡Fua! Para esto hay que valer. Más vale parar ya llevo casi 15 minutos, faltan apenas 1 minuto y medio para acabar la sesión y estoy agotado entre la tensión y otros problemas, no puedo más físicamente, además hace 38 grados de solazo y calor insoportable y tengo un problema con el cambio y es que el pedal está muy arriba y para subir de marcha me estoy agotando porque tengo que levantar la pierna y ya empiezo a sentir que el aductor está sufriendo, así que necesito parar ya. ¡Wow! ¡Qué experiencia! Mis primeros 15 minutos en un circuito urbano como el de Algueña y estoy temblando, tanto de agotamiento como de emociones de todos los tipos. Puedo decir que en solo 15 minutos he vivido más que en muchos días de circuitos normales y en muchos días de ruta en moto. Afortunadamente para todos los que nos gustan este estilo de vídeos, todavía hay mucho más contenido para hacer una segunda parte de esta pedazo de aventura. Así que si, como he dicho, llegamos a los 6000 likes en este vídeo y veo que es muy apoyado y gusta mucho, prometo que el miércoles que viene a las 2 del mediodía, es decir, dentro de 48 horas, saldrá la segunda parte de este vídeo. No olvides suscribirte al canal para no perdértela si todavía no lo estás y espero que lo estés disfrutando tanto como yo lo hice en vivo en esta carrera. Nos vemos el miércoles a las 2. Didn't care much about my